Une maison comme un jeu de cartes battues. On n'y lisait pas plus fortune qu'aventure. Une maison d'algues pour dormir au futur. Une maison comme une phrase qui dit tu. Elle ouvrait sur la mer ses yeux de chat sauvage, si proche comme un seul qu'on les eût dit bouger. Elle avait toujours l'air d'attendre un étranger. Parmi les cailloux bleus ramassés sur la plage, c'est tous les dieux d'ailleurs avaient pris rendez-vous. La nuit terriblement y ressemble aux paroles. Dans cette halte, avant la musique, il s'envole. Une main nue au-dessus des violons loups. Elle semble arrêter dans sa fosse l'orchestre. Sur le point, je ne sais de quelle épilepsie. Quelle puissance fée a-t-il donc que voici? À ses pieds se couchaient les colères terrestres. Cet Orphée aux enfers qui n'ira point chercher. La femme a pas mué de son inquiétude, puisque Mathilde est là comme la croix du sud. L'argent de ses regards hâtivement séché. Il a l'air d'un poisson pour l'œil et le silence. Il flaire les parfums d'au-delà du chanté, si bien qu'on croit venu l'équinoxe d'été. Ah comment, dans sa bouche, ombre et jour se balance. À ses pieds, l'océan tel abri de ses eaux. Lui lit à basse voix dans la ruine des murs cette partition savante des murmures. Au confluent troublé du plaindre et de l'oiseau, au sable syllabaire impérissable empire, signe que dit la lèvre où survit la pensée. Nul volcan n'a pouvoir de jamais disperser cette écrite rumeur des anciens soupirs. Rien, ni les typhons noirs qui viennent de l'Asie, ni le feu ventral qui la planète ronge, n'a prise sur le psaume ou barre sur le songe, que pour simplifier j'appelle poésie. Entends outre tes jours bourdonner tes abeilles, et tes bateaux perdus d'autres ports abordés, tes vers ayant gardé la lueur des idées. Les aurores auront par eux genoux vermeils, au cri devant la mer et bien d'autres printemps, feront des cerisiers ce que tu fis des femmes, et tout amour sera les feuilles de ton âme, arbre que rien n'explique et qui fleurit pourtant. Un poète où les soleils descendent. Je connais comme lui cette heure du frisson, et je suis dans le ciel ces mouettes chansons. Après nous qui s'en vont en quête d'autres andes. Entre mourir et non mourir, cet homme-ci a fait son choix, croyant qu'il n'était pas trop tard d'à vivre ou d'à périr, préférer la guitare, et pour mieux l'écouter, les mots s'étaient assis.